Onottú ki óiye ekká gorí dahá no hoctó gorí ere. Báiyain ókkol deikkó niya, sonar hálar obosta. Aijja 5 bosór de ei thimar gún óiyere añár hála uwa beca beci duk far. Yiánolla bóliyore onorár hañsé ekkán sual goijjé, zatir baf báiyaindor hañsé, onorá soóna, onor maattú, onor bóinottú zodi endilla óito, tuñí keéngorí bordac goittá? Añár hála báiyain ókkol deikkó né, eggúa no, tinnúa. Eggúa tin faiya azzéjja azzéjja óibo. Boro afsúsor hotá báiyain ókkol. Aziyar bidiyo ibá zodi tuáñr muúntu foijjé dé óile, tuñí uggúa musúlmanor fua tákile, tuáñttú hámaká cíyar gorón fóros. Kiyólla hoibár né? Añár hála eggúa 5 bosór dóri duk fadde, thimar iín loiyóre zala zontora niyé, sukór gúm odi iín nái. Honíkka duniyait mazé, honíkkar hoororé algairé dahá de endilla duniyar fitibir zobinor mazé kafer óile tuáñra deikkó né? Aziya añár hála ibáye onorár muúntun, onorá biccác no zaibá bóliyore, soónaya, ó Alla ré, deikkó niya, iín thimara. Aijja 5 bosór ódde duk fadde beci cectá gorí saiyé, beseri no fari. Eggúa no, duwá no, tinnúa, aró nisottú uggúa asé. Córme onoráre dahái no faredde, córom zaga dahá debo de tolla. Ó báiyain ókkol, onorár átot dóri, foót dóri. Ibá tuáñr maa, añár maa óite bóliyore, añára bordac gorí faittám né, soósaiya? Háire afsús. Thon thona de bóle, ó báiyain ókkol, gúm hodin zai no fare raitor rait. Añár hála uwa táke de Balohálir ikká, ehón filhál bóinor góror mazé asé, Kemp 26, rifuzir kempor mazé eriya, Kemp 26, Nilar elaka Musunir mazé táke diya. 26 lombor kempor mazé táke, yá baade bolok óiye de, éçe mazé táke. Éçe duwá konthák lombor dekón na báiyain ókkol. Zodiyó añár hála uwaré saité mone hoó de óile sai faribá, biccác no lagile, konthák lombor ibá mazé konthák goille, hálaré lage de óile ibá mazé konthák goríba. Nisottú zibá dahá zar, onoráttu zodi Allar waste nizor maaré de fán gorí, nizor bóinoré de fán gorí zodi kessú dito mone hoilé hála uwalla, onorá 10 allaçí ekor fuza maincé hoó de uwa, aziya onorár muúntu hoor uddai dahá de endilla mojbur anor mazé fori giyé, añár hála uwa matiyó no farer. E hotálla onorár muúntun, ó báiyain, bidiyo bec bec cíyar gorí do, tuáñr uggúa cíyaror harone añár hála uwaye zodiyó 2000, 5000 thiañ fadde óile, aziya biyaram manolla cectá gorí faribó. Ó báiyain ókkol, añára aijja musúlmanor dinor mazé así de, aijja Allaye maincóre sáhat de fán gorí endilla biyaram ókkol dedde, noiya noiya biyaram ehón zobanar mazé. Eçé konthák lombor dunúar mazé hála uwaré zodi zorurot lage de óile, saá foredde óile, uoror ibá saiyúm, lasottú bará asé de ibát. Onoráttu kessú thiañ foicá dito mone hoilé hála uwa fafán onorár bidiyo diya foillé diyúm, onorár muúntu no do de, zehón uggúa bái Allar waste, añár hála uwalla, zedún fare hédun hédun, hála uwalla ekkána gorí onorá meherbani gorí Allar waste modot goró. Ó báiyain ókkol, tuáñr maa óito bóli, añár maa óitam bóli, añára sukór faní fori zaitó goi. Aziya hála uwa gúm zai no farer, onorár muúntun atthá ainné de. Aziya duniyar muúntu social media zaiyóre hoor uddai dahá de, ekmatro mojbur an baijjé de tolla. Honíkkar usila loi no, honíkkar ekká sai no, moronor baade faiyum de yián tuáñttú biccác asé de óile tuñí hámaha añár hála uwaré modot goró. Zedún dito mone hoó edún, 1000 faro, 10,000 faro, 5000 faro, lak der lak lóti thiañ lagibó hoitó sar. Iínoré goittí, operecon goittí. Hámaká bidiyo beci cíyar gorí diba. Arkan 24 mazé tuñí noiya óile subscribe gorí rakíba, zeddúr faro eddúr modot goríba. Wassalamu alaikum.